السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ما بعد. Pemangin po si Allah subhanahu wa ta'ala Giyong kaya oras tanu napakambarakat niyan raktanu balasan tanu niyan sa mafia may lay tanu subalas yan sa alungan na mauri pag niya si iku mga pipi aglabak tanu at timbang niya sa alungan na mauri pag nero na yung utaka pumangyaran sa maaf rila kaya miyori ako sa miyaka koko miyaka 10 ka minutos ginanip teron na rakta so tagu na bitarak so kapar. Sa manai na ayun niya mabubalo yung mapumagusita na nagyang kutwa di ikasamo kaw syaitan asi iku di isambaya bandi lang unta no siya pagpakasagad lang uno di isambaya milagig sumalarak tanoy ilmo anto akamay to ilmo malarak tanoy paratiyan anto akamay to paratiyan lang unta no siya pagpakasagad kagi so syaitan na inibigay niya nakapasadan sang kutwa Quran agyang kutwa kandidigan niyan rakatano si ikudiwang kawanan unaan talikudan apian tunadin agalabaka malagid anta o kaya galabak ka na kadustaan o di na simbak wallah natutundugan kaon o syaitan apian tunad na galabak ka gini sabab pakapumagusiyatan ron anto na unon mga day galabak o syaitan kumas aditan di kasembayang adma mo galabak o syaitan kumas aditan di kasembayang apia din ka di sembayang na panamanamaran o syaitan susambayang ka na mbeluis kanian aden akariribatian udi na mbeluis kanian kurang subalasian nagyuti penamaran yan yuti penamaran yan sa giyong utama sa akip tindagan ka kusambayang ka okay na si ko datan usamban kasuldi paninta ko Allah subhanahu wa ta'ala isampay tanusang kaya bulan Ramadan akataon to naging kaya bulan Ramadan nas kanian su'lan-ulan ababarakatan malaun surim Allah malaun su kabarakat Allah sugagaw Allah surila Allah subhanahu wa ta'ala yan kanan su'lan-ulan ay niturunon sa Quran ulan-ulan akabatiya sa Quran ulan-ulan palakanon sa mga kasurgaan na palakabanon sa mga kanarakaan na pagikatanon sa mga syaitan na panamarkahay pagariakan panamarkahay urip ng Allah subhanahu wa ta'ala sa diyan kapagataling mo Ramadan sa kuy ang tanwagyan ko to mga pipi agalabak kasumipos Ramadan na kanabagyang kaya pakaw Ramadan sa lakaw manaya Ramadan agapakaya saksi ang kanya sa anungan amawri waya pinggalabak ka sang kaya pakataling mo ang kaya Ramadan na mapya napsaksi ang kanyang kumapya waya pinggalabak ka sang kaya pakataling mo Ramadan na marata napsaksi ang kanyang kupinggalabak ka amarata itundog kasan na kagi sa pagkuad ng mga tunganaya kan mga lulutakan na miyari question naging kutwa okito kita kasembayang ayama na yun na sukmati ang kusambayang kaya bandel niya tiya da makasembayang rilaan siran Allah subhanahu wa ta'ala na turok ang karunia ng mga bangsa ko mga lulutakan panisigadan tano sa di matayag yung kutwa pembatian ko mga sambayang oy so sumya ka requeston na kailangan add na notebook ka ako kailangan add na ballpen ka okay so may ka request to na Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Masya Allah taros ka no bulos ka no Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh na ando so may ka request to niya ako ka sa ballpen ako sa karatas ka na sukumbat yung mga sambayang na makampatay kasagadir na ron kapanagasagadit na ron pag mayroon naging utakatindig ka sa sambayang na paniyat ka wanto na nunip sambayangan ka nagitip paniyat na ka o ayap sambayangan ka na luhur nagitip paniyat na ka paniyat na ka ap sambayangan sa luhur okay ikadua naging utakatakbir ka so mbala lima nga ipupuro kasi pagaltan o tangilang ka awugyan ka iya awagan kasi pagaltan o tangilang awugyan ka awagan kasi okay so anda ni ka pakatakbir ka Allahu Akbar takbiratul ihram na yung tadi ka sumbala ni mga siya ano ba tanong sa pag-usaya so kita kasimbayang ugay na sumbatian nun na niya kadagdagal ang pambatian sa iyong muta dua o iftitah aging muta anda ni ka pakatakbir ka na anda pambatian nun na Allahu Akbar
Napakaninin ka, Allahu Akbar, kabira, walhamdulillahi, kathira, wa subhanallahi, bukrata wa asila. Agu adam pa na pumati na Allahu Akbar, subhanakallahumma, wa bihamdik, wa ta'ala, wa tabaraka asmuka, wa ta'ala, wa ta'ala, wa tabaraka asmuka, jadduka, wa ta'ala, wa la ilaha ghayruk. Nah, niya kadang-kadang lang pumati pumati kapman su a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Fatiha. Urian yan na so isakab kaon. Miya pasado no to. Si ko kaproko ka pagariakan si ko kaproko ka na ayap mati na subhana rabbiyal azim. Ha? Si ko kaproko ka na subhana rabbiyal azim. Si ko katindig ka pungkuro ko na ayang mati na Rabbana sami'allahu liman hamida Rabbana walakal hamd. Rabbana walakal hamd. O di nga kisurat sa magaan nakaswing ka po aging video tanong inshallah may kami upload tanong akan na pag-ibandingan tanong sa iku kasujud ka nagyan ko to subhana rabbiyal a'la banda ginang pinaka-importante ka sa mga tahiyat ago sa mga tasyahud na isingdakan rakabo inshallah subhanahu wa ta'ala na muris na ka ang kamakapag-unman ng bayang oryan naman na pamagusin tanong aging kayabandingan tanong ayabandingan tanong na so di kasamo ka o syaitan kung manusia kung masadinyan di kasambayan. Yun kaya Sheikh, si ko dito di pa magusay na may ito kitab, Masya Allah, ito ya kumiyak ka ngaya guna, yun kaya may ito kitab. Yun kaya Sheikh na aya inaloy niya saya na walo timan. Okay to kita di kasamo ko syaitan, si ko di sembayang kung masadinyan di kasambayan. O gaid na si ko datan rumpan kasuldi na aya pinakamala adir ka di kasamo ko syaitan. Aya pinakamala adir ka di kapangunsi o syaitan nagyang kutua kibaga ka nakakusambayang ka. Kibaga ka nakakusambayang ka. Ginani pinakamala akap semu ka syaitan. Ginani pinakamala akap kunsi ka syaitan. Di niyan ka di kapangwaswasi. Ginana kibaga ka nakakusambayang. Nabapira-pira man to yung mga tao mimbaloy adatiran so kibaga ka nakakusambayang. Mimbaloy adatiran ayabo adiran isambayangan na dimat. Inunta na di din sembayang sa diamat kami buloy adat yan na epo din yan di kasembayang na bukas sa ariraya bukas sa puasa subhanallah mga Eid adin yan di kasembayang so mga faradu mga paliugat na ibubagak yan na di niyang katawan na so faradu suluhur asar maghrib aisha na palid na mga papanad adi giyang ko to Eid giyang ko to sembayang Eid adin yan to katawan ginani pagampaganay ay waswas sarko syaitan naging nga nakibaga ka nakakusambayang ka kagian dadin ikibaga ka nakakusambayang ka agi nang ipagampagan niya di tanong di inggal baka nasimba ko Allah subhanahu wa ta'ala ko uriyan o kaya muslim tanong na andin ikibaga ka sangkanan asambayang ka na miyakaran ka ko syaitan na miawat ka ko Allah subhanahu wa ta'ala na miawat ka ko turuan yan na miawat ka ko limu yan na miawat ka ko gagawin yan ayang mala na miawat ka ko limu Allah subhanahu wa ta'ala si isa anungan amawri inunta na sa kano'y magpada uso syaitan sa kano'y magpada uso syaitan hagi sa Rasulullah sallallahu na piyakatan na iyan din ayang bidaan o muslim aguso kafir na giyang kuto akibagan ko sambayang na anda din ikibagan ka sambayang ka na dadin ayang manan yan na kaya pa kang bida iwagu giyang kuto kafir marayag su hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inus ka na panamaring ka ikabging ka sa oras su sambayang ka di kapkisos ako syaitan di kapkisos ako galabak ka baya ginawa panamaring kay ano man ay ka kabging ka oras ko sambayang ka so oras so sambayang tanong naknabakatay ay babagarang tanong Allah subhanahu wa ta'ala oras sa ikosuldo salungan na 20 agupat ka oras na sulimawak to sambayang tanong nakalaiyan din iisa ka oras langon na kalaiyan din iisa ka oras amaw sa kaon sambayang asubo nakalaiyan ni 10 minutes sambayang aluhur nakalaiyan ni 7 minutes sambayang asar na 7 minutes, sambayang maghrib na kalaiyan ni 8 minutes, sambayang aisha na kalaiyan ni 12 minutes. Sama na ito na dapat may sa kauras, subhanallah. Dapat may sa kauras paliyugat ay papaliyugat ka Allah subhanahu wa ta'ala kung salungan. Na ay bubugay niyan raka na 24 hours na ay pumangnin raka agamat tanaw gamay Islam ini paliyugat yan raka na giyang ko to dapat may sa kauras na dingo magkibgay. Andi sebab nakagimyang iswaswara ko syaitan. Anto na ibtaruan ka sa alwan na mo risiko hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Pakapagunong ka ng Allah subhanahu wa ta'ala sa neraka jahannam padka sa syaitan ka. Miyang iswaswara ka sa giyang kuta syaitan ka. Enus ka pagariakan. Akapapantagada di imbata iman to.
na panama na maringa nagupagsa nga subay a ginawang ka di ka pa kayo bang kapangunuti kaya kapag sasabay a ginawa nagyang ko ta apyang ka din kagwadin so panggalabag ka ng asimba na mapanggalabag ka din kagyuti kapag sang ka kubay a ginawang ka di kapag ginawang malubay ako di ka kidaw ako hadapan Allah subhanahu wa ta'ala so kababaloyin ka malubay akaad kabigan kanya sa turuan inibigay niya na sa Quran ipiyamagusin niya sa agamat agama Islam ibigan tanong niya sa agamat agama Islam kasabapan sa kapakalidas tanong kapakaawat tanong kuwaswas sarak tanong mga syaitan na pinapakarayag tanong Allah subhanahu wa ta'ala so syaitan na marayag arido itanong saan ka na Quran yan na dan akidaw ang sa anong nga namorias kadip sambayan na oriyan na suldan tanong yung kai ang mga bandingan tanong Badsagyan ko to di kasamo ko syaitan sa iko di sembayang nagyang ko to tathbituhu lil abdi wa iksaluhu anil qiyam mubakkiran ila salah di niyan di ipapakawrin sa uripan sa iko sambayang di niyan di pangwaswasang kaan kabukli ibarat nagyang ko to tigyan na amikad nagisembayang amikad sembayang Ibarato subo na ayaw ra susubo sambayang subo na alas 4 na tigin na amay kad nagisimbayang amay ka alas 5 kaadun pa na oras amay ka alas 5 subhanallah na padanan sa waswas sa syaitan aya pinakataralbis iko 15 dagan tanong ko mga sambayang tano na sudyon di ikasimbayang iko pagampaganay a oras yan di na ni pinakatarad ko lang agalabak tanong di hindi ka sambayang ko pagampaganay ang oras ko sambayang na so syaitan na pagpakaurian yan raka di niyan raka iteron amay gad nagisambayang di ka pa sambayang iman to amay gad sambayang malapan ni oras subhanallah enon tabuso sambayang nga Aisha kami aloy sa hadith abus iko mga ulama tano ayatarad ko Aisha na si di ka sambayang is iko kuri gawi is iko manunyan kap kibulog igira man to mata iyon so masjid o di na miyata iyon so magingad o di na os kabuip sembayang na ginan ayararad yan nabubukol na kasusambayang nakatawan tanwa so buklo ko sambayang na isanan sifat o mga munafiq la ilaha illallah isanan sifat o mga munafiq wa idha qamu ila salati qamu kusala naigiraman ito ay nitindigiran sa mga sambayang iran na nitindigiran sa kibubuklan siran bubuklan siran subhanallah di iran matatag sa Ginoo aging utas sambayang iran oy di siran di sambayang ugay na lumalayog su pamuso lumalayog su puso iran lumalayog su pamikiran iran kalagid uda sa sambayang na ikadua talbisuhu ala al-abdi wa tashkikuhu lahu fi sihhati taharatihi qabla dhahabihi ila as-salah giyang ko to di niyan rakadi pangwaswas sa giyang ko to andad ni gipananalong ko sambayang napkagiros kanyan ka ino mga day miya kapagabdas ako antaw akada di niya di semuk na pamikiran ka napkadua-dua mambuha pamikiran ka pagagiraw ka mambuha ino mga day miya batal swabdas akan antaw akada mabatal o di na ino mga day miya kapagabdas ako antaw akada ako makapagabdas ino mga day kurik swabdas akan antaw akaribad swabdas akan palayad na nan pusi ko syaitan aya ka bayan raka na marang kaniyang kusambayan ka kainos kanyan man kagirawa ino mga day miya batal swabdasakan antaw ka na batal swabdasakan ang kanyan marang si kusambayan ang kanyan marang kusambayan ka o di na ang kanyan mapapakauri sa ging utas sambayan ka gito niya ni panamanamaran ikatlo ang yaloy sa naging uta talbisuhu ala al-musalli wa tashkikuhu fi sihhati taharatihi fi athna'i as-salah Giyang ko to ikatalo na lagi diyan po giyang ko to ikadua okay nasiben ko mas adi ka sembayang ando ni ka pakatakbir ka Allahu akbar na makapamimikiran ka ino mga day miya batal swabdasakan na antaw kada mababatal mga day swabdasan lagi kurik mga day sembayang kan na giyang ko to mas adi nga di ka sembayang ay mapipikir ka na mababatal mga day swabdasakan antaw kadi na paduto sa waswas sarkaw syaitan di niya nakadi ka sa mukha ka ang kadi pa ka focus sa giyang ko to sambayang ka na upon gyutubo maanag ka upama na matataro ka sa Ginoo nga ino mga di miya batal swabda sa kananto ka di isay ko masa di nga di ka sambayang na da sa akal kasusambayang ka na kurang agyang ko to balasyan apyapan korek susambayang na kurang subalasyan
agi kapag kasababan sa dinga kapakabati sa suratul Fatiha, kapag kasababan sa dinga kapakabati kapakasakab, kapag kasababan sa karibat ka. Sabab sa iyang kutadir ka di kasama ko syaitan. Away. Na. Anto ni suwan ka, ami ka lagi dito. Ayamanan yan na sa ikumasa di nga di kasembayang, sa ikumasa di nga di kasembayang na sasamok nga no syaitan, sasamok nga no syaitan. Sa iyang utama sa di nga di kasembayang. Anto na onon isuwan ka. Na aya patot asugan ka amya alwis iku hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nang giro ka a'udzu billahi minasyaitonir rajim urian yan na dingil ka sa tumampar sa diwang nanduda ka sa mayto makatulokon makaduda na insyaallah subhanahu wa ta'ala na kadauto ugay na kana babay no man kana ba man ni masemok kanya na dumuda ka man sa makatulo sa tumampar sa diwang na masemok kanya man dubo di dingka plalayo na kamay bid na pedigas sa tumampar sa diwang na kaya dudu na ba kanud na kaya ni sa muskila jiddan na ba kanud kaya ni sa rino na pagpan sa giyang ko to dir kadi kasamo ko syaitan naging mutatalbisu ala al-musalli fi athna'i qira'atihi wa adhkarihi fi as-salah Diyan ko to din yan nakadi kasamo ka kumasa din kadi kasembayang si kumasa ka pembeti aka ibarat na pembeti aka sa suratul Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim nasagyan ko tamas aka pembeti aka na adna din niya sayad isimo ko sa pamikiran ka pikitan udan yan ka ha ibarat yan nagyan mo to pikitan udan yan ka so mga galabak ka andi ni ka pakasulod ka kusang bayang ka langon tanong sa inyo papakasagid andi ni ka pakasulod ka kusang bayang ka Allahu Akbar na so syaitan na aya penggululan niyan aya penggelabak niyan na sulangon na gelabak ka udi na sulangon na miyang gelabak ka na langon niyan raka pikir ha na sama no to na hindi ka pakatakbir ka na pembeti ka sa suratul Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin pembeti so dil ka ugaid na so pamikiran ka na lumalayog ato na mga di miya so ayo ipitinda ka na ato na mga di kaso ini ato na mga langon siya matatago sa pamikiran ka so langon galabak ka na matatago si isi kumasa din ka di ka sembayang si kumasa ka pembeti ka sa suratul Fatiha ginan man bu isabab kasagadan tanong ay gira napakapasad ta sembayang la ilaha illallah rila ang tanong Allah subhanahu wa ta'ala igira napakapasad tanong sembayang na di tanong katawan sumyang isagab tanong di tanong katawan sumyang isagab tanong si Koreano Fatiha ato na mga di sumyang isagab mo paganiara ka di nga katawan ino to na agimya ka sakab ka ugaid na so pamikiran ka na lumalayog sa lakaw anda pa niyan di ka di sembayang na mbetiya ka sa suratul Fatiha na lumalayog so pamikiran ka sa lakaw aanta pa niya sa lakaw pipikir niyan udi so galabag ka so di nga di ka class so di nga di ka pangadi so exam ka nganin sa ni penggalabag na ka na ayan yan nakapipikir udi na so mga awid akal ka na langon yan nakapikipikir adem penuto ayaman niya ay pikipikir yan ka na so mga rata pamikiran na ayan yan siya penaman na marin yung matago yan sa giyang kaya pamikiran ka so mga rata pamikiran subhanallah naginan kailangan igira am yagdam tano agyang kutuwa kaya pakabagar o syaitan sa ikudinyan di kasamo ka kung mga pamikiran tano na kailangan namang gudulo tano to gimo ta a'udzu billahi minasyaitonir rajim ago tumampar sa diwang na duda tano ro sa makatlo sa mga ito akaduda orian yan na insyaallah subhanahu wa ta'ala napakatiyolin sa rumah susambayang ka kada gimo ta dir kadi pang waswas yo syaitan na padpan sa gyang kutuwa dinya nakadikasamo ka naging utatalbisuhu ala al-musalli fi adad ar-rak'at ululap na yung syaitan agyang ko ta andid ni kapaka kibulog ka ko sambayang ka napkagiraw ka pa na ikapira rakat mga dayagyang ka ititindigakan ikapat rakat ya ikatalo rakat anto ikadua rakat napalayad na galabog ko syaitan palayad na galabog ko syaitan agyang ko ta kapang giraw nga ikapira rakat mga dayagyang sambayang kan ikadua rakaat, ikatlo rakaat. Di ko katawan nanto na ini ikapinay ni rakaat. Nanto na isuan ka saging nga namasa. Ay isuan ka saging ka na namasa. Asuan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya ko angka nagyang kutuwa may to irakaat. Opama na aya miya pikir ka, naguminiraw ka ikatlo rakaat mga daya antaw ka ikadua rakaat. Na aya ko angka at taros na ka na su ikadua rakaat. Aya taros na ka nagyang kutuwa ikadua rakaat. Kagiyo ti suguan raktanong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ino pananan mi aloy Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadianan di imang gulula
mapanggululad na nagudyanan di mangulula ko mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala si kumas adiran di kasembayang agyang ko to di kanan di kasemo ko syaitan ikapira mga daya karakaat ikatlo ikapat anta ka ikadua na padipan sa giyang ko to adiran raktano di kasemo ka Allahu akbar nagyang kay pinakadili ka durun subhanallah agugi masisimat amadagalon pangnita ko Allah subhanahu wa ta'ala tawfikan tanu Allah naguturo tanu niyan niya kadagal mana sa mo kay ang mga tendek bandi ni mga syaitan pa na mga tendek at ya di ko ra di samog nga na ko di pa focus ang idea di pa magusin na pagpasagyan ko to diran raktano di kasamo kasi ko sambayang raktano di kasamo ko syaitan si ko sambayang naging mo tatalbisu ala al-musalli hatta yu'ajjila fi as-salah wa yanquruha naqra la ilaha illallah langon din na pigi-pigi riyan raka magan suras adna galabak ka giya adna suan ka adna pagapas na ka ayaman bu amiya so usambayang ka na lagid kanu di mano kato ka amano kamiya kagagaan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar sami Allahu liman hamida Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kailangas kanina miya makagagaan ni kagiro Allahu akbar sami Allahu liman hamida subhanallah na palayad na nan galab ko syaitan adin yan raka di isa mo ka na kailangan nakatukaw na kato kasabutan ka inukap naging makailis sa tao di isembayang sa kasembayang lagi do manok sa kagaan agi mo ta kapkagiro niyan mieleng nyo kita manok andi ni kapakatok ayan amya kagiro sa magaan lagi mamuto so di isembayang andi ni kapasembayang yan Allahu akbar sami Allahu liman hamida Allahu akbar miya kagagaan subhanallah miya kagagaan Allahu akbar Assalamualaikum warahmatullah La ilaha illallah anda miya tabu agyang kutwa ayamanan yan na katitak na tanong kumasambayang tanong na palayad na nan galabak pa ng syaitan ino ka di makanggagaan nakagi pipikir na ka adna panggalab ka na ka adna misidsak ko silpo na kan adna patuwag ra kan adna so iptindo ka na amay bud na kaya tutungan ay do da kan malimpyo so kuan da ka panalisis sa mga pinggan na kailangan na makanggagan ako sembayang la ilaha illallah laang din na pikir ako syaitan kaang ka makanggagan sembayang napalayad na nan galbo ko syaitan na panangila ka pagi nang agi daw nga pamagito nga agi naman ka amay bud na pedgasagyan kay mga tawa ya din yan ikasembayang na la ilaha illallah kasembayang katirkuku magamba na di sumano ka subhanallah di palagayan torbo lawan sa subhanallah la ilaha illallah na tumaros tanong amay bud na miya kang basa ko sa di mapia na batas siya din miya dusa padsagyan ko to la ilaha illallah karibatan o di na direktan o di kasemo ka syaitan naging tatalbisuhu ala al-musalli fi kathrati al-harakati wal-iltifati fi as-salah di kanyan isemo kan sagyan ko to kada kalakay di ka paningin dingila ibarat yan na oy lang masya to minilay ka rumambu oy lang man relo to minilay ka rumambu oy lang man oras to inilay nga mang buso oras oy lang man bangalayag to mapia inilay nga mang buso bangalayan oy lang man siya to mapia saror inilay nga mang buso saror yan ilang man siya to mapia relo inilay nga mang surilo niyan nagyuto na masaw to diha di kasembayang na digan yan ipakapaningi dingil ilang man siya to ka nakalibis ilay niyan mang buso mauna niyan ibarat na di sembayang mga mama di sembayang na unaan niya saya na sa saruar sa libais na ilay na kamamuso saruar niya na libais mapya kaya libais siya kaya mga pira mga dayer gal na baguto syaitan mapya kaya bangalaya kaya mapya kaya diyo kita kaya mapya kaya rilo ya kaya diyo mo tapon dingil ka sa mga kilid gao din ang bulabalan ka na galap baguto syaitan na diyo mo tapon dingil ka na ibarat yan sip mga bay nadidingilan niya man naging agwan, sambayang nga yan. Pagkasaladan tanong yaw, didingilan niya man naging sambayang nga yan. Nailay na naging sambayang nga yan. Napagilay niyan, tigil na lagi do bulag la kaging sambayang nga kan, udi na lagi do mata, udi na lagi do cross, sambi daw ko bisi sambayang nga, udi na miya kapiya-piya ko sambayang nga, udi na gibso sambayang nga po sa Saudi, palayad na ng pungusyatan. Palayad na ng pungusyatan. Di niya naktano di ka sa mukha, la ilaha illallah. To nakagiabya korek so sambayang tanong na apa naman amaran o syaitan na kalabatan agyong kutwa balas o mga sambayang tanong la ilaha illallah rilaan tanong Allah subhanahu wa ta'ala na ikaw agi mo rin puri pagalo yung tanong saya
Ba yan o batas sila po na kanaya anta ako kakate lagi do declare agi kapkila usab bunta lang sa manaya. Talbisu ala al-musalli wa tazhiduhu fi al-adhkar ba'da as-salat. Giyong ko to ibarat yan na الزهد في الأذكار بعد الصلاة. Udi ko keribat na apakaanta pa niya saya nagyang ko to kagaan kay kapanasbih udi na ding kakapanasbih udi nagyang uta kasusubrang kay kapanasbih. Ya. Giyong ko ta udi nagyang uta mga kapanasbih na digan panasbih at tigason na ini kanaba ini sa sambayan. Namiya kadagadagan. Ano ni nga pakasalam yan na bumiyanat. Udi na dapat makasalam adman ang mga tao subhanallah misubra man nagyang uta dirang di kapanasbih. Misubra. Sanggibu subhanallah, sanggibu Allahu akbar, sanggibu alhamdulillah. Napalaya naman ito po syaitan ng mga lagi dito. Bibilang nakap na sanggibu yan, sanggibu yan, sanggiburo na yan, sanggiburo na yan, sanggiburo na yan. Subhanallah. Napalaya ni mga po syaitan ang mga lagi da iya galabaka. Nakapananggilan tanwaya, kailangan na di tanuron di kailangan na kayo nga tanuron di tanuron di mapamagitong sumagi na watano. Na pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala si ko oriano kaya nagatano si iya giyong utom sa pangapipikir tano o giyong ko to mas adin yan tano di giyong uta pangapipikir tano giyong ta di tano di nga bakan ko mas adin tano di kasambayang na puum suto ko syaitan apya si ko simba na susulakan tanoron o syaitan apya antun adin asimba na susulakan kon o syaitan kadipag yung syaitan ubang ka matarotop o di na ubang ka makorek sa tarotop so sambayang ka di pagig so syaitan ubang ka matarotop so balas o sambayang ka ay po naman amaran yan na apya miya korek so sambayang ka na at least na may to kay balas kalabatan so balas ka sabab sa iyang utama galabak adin yan nakalimang galabak na pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala kaya sabutan na yan sa maliwanag sa apya siya tanubo kaya tago isa diyan ka diyan din mas mbagagyan kaya mga pakay sa iyo kalagid na iyo miyalo batagi asil punakan na may bun na ditano miyang idon do dagyan kaya video balasangan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa madaklam na piya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.